erbyn bedwaredd ganrif o fymtheg cynnar, o'n na nifer mawr o bobl oedd yn dechrau fuddsoddi yn y chwareli yn Stiniog, a nifer mawr o bobl oedd yn gadael didwn Sbyty Ifan, Penrhyn Llŷn, Hiraethog i weithio yn chwareli. Beth yn wahanol wrth gwrs yn Ffestiniog ydy ffaith bod y weithian ar slont. Felly, oedd modd weithio chwarawl mewn tyllau agorad i gychwyn, o fewn nifer o flynyddoedd oedd rhaid i chwarelwyr mynd tan ddiar. Y gorydd mawr, mob man yn Ffestiniog, twneli oedd yn cysylltu nhw. Mae yna swn i'n deud tua 100 milltir o twneli o dan tirwedd Blaen y Ffestiniog. Hefyd wrth gwrs, y dre ei hun, dre cynlluniedig. Dwi'n cofio rhywun yn deud am Blaen y Ffestiniog. Mae'n atgoffa ni nid am llefydd fath Bethesda neu Deiniolen, ond am Bolton yn Lloegr. Oedd teulu Oakley a teulu Gwynllifon Newborough yn gosod allan y dre a'r batrwm ffurfiol, capeli yn y sgwars, ffyrdd eitha grand, ond hefyd reilffordd wrth gwrs oedd yn cysylltu y chwareli a Fforth Madog, Ffestiniog Railway, gafodd i chwblhau yn 1836. Cyffyladd yn tynnu'r wageni gwag fyny y chwarawl o'r cychwyn wrth gwrs, oedd yn mynd i lawr ar gravity. Y gravity run oedd yn rhywbeth i weld yn y dyffryn, lle oedd cant o wageni llawn yn mynd ar hyd y lein, y holl ffordd o'r chwareli i Boston Lodge ac i Porthladd Porthmadog. Ond ym 1863 gosodwyd injan stem am y lein am y tro cyntaf, ac oedd hynny yn dylanwadu ar reilffydd bychan dros y byd. Ym 1870 daeth pobl o Rwsia, yr Almaen, Ffrainc, India, yr Unol Daleithiau i weld sut oedd y Ffestiniog Railway yn gweithio. Felly mae Ffestiniog wedi dylanwadu dros y byd mewn ffyrdd gwahanol, nid jyst y llechi tôl a slabias yn ymddangos mewn adeiladwaith dros y byd, ond hefyd y dylanwad yn y ffordd oedd pobl yn gosod reilffyrdd dros y byd. Erbyn tua 1826, oedd llechi o Ffestiniog yn cael ei allforio trwy Porthmadog, a dechreuodd pentra bychan tyfu o gwmpas y porthladd. Hefyd wrth gwrs, oedd yn ganolfan i bobl oedd yn adeiladu llongau bychan, sgwners oedd yn mynd rhythrennol i bedwar fan y byd. Dwi wrth y modd efo straeon am forwyr Porthmadog yn tefydd fatha Pernambuco yn cael gwasanaeth bora dydd Sul ar ei llong bach. Oedd pawb arall yn dioddau hangover mawr ar ôl mynd ar y lush yn y bars y noson cynt. Oedd Porthmadog yn dal i ddibynnu ar llong a hwylio tan y Rhyfel Byd Cyntaf, ond wrth gwrs yn 1904 eithym i'r Rhyfela yn erbyn prif farchnad chwareli Ffestiniog. So, dyna nid quite diwedd y stori. O'n a llong yn dod i Porthmadog 1946, ond hynny oedd diwedd stori hir o allforio llechi trwy Porthmadog.